IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Umas asidente alas Pilipinas girls agturong iti round of 16 iti Fivb Volleyball Girls Under-17 World Championships iti San Felipe, Chile. At dati may ikadwa pwesto di Pool B dagiti bubing a national team igem iti 2-1 record. No sa dino ti top 4 teams iti kada grupo ket umabante iti sumarno a phase. Sangwen ti alas girls si number 6 a pagilya na Peru itangal daw oras ti Pilipinas ken inton bigat Kontra met iti number 12 a Venezuela. Masapol ti number 25 alas girls sa makaibulsa iti pangabak tapno makasigurado iti slot iti last 16 tapno agtalenaed iti tsansa iti target a podium finish. Sumanggirmanen ti alas girls iti opensa di top scorer ani Seira Celis ken tulong manipod kada size Raiko ken Sharina Raiza Lises. Para iti IFM Sports, dahil ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.